السلام عليكم معكم محمد النجمي في درس جديد ديال la régularisation du stock. Bien sûr, le cours هذا c'est pour les élèves du baccalauréat et même pour les étudiants du première année économie et les étudiants des grandes écoles ديال la gestion et l'économie. C'est bien, donc les élèves, les étudiants عندهم le cours ديال les travaux de fin d'exercice. عندهم parmi les travaux de fin d'exercice la régularisation du stock. Donc le déroulement du travail. في هاد la vidéo غادي نشرح شنو هي la régularisation du stock كيفاش كنديروها وعلاش اصلا كنديروا la régularisation du stock. في la vidéo 2 غادي ناخذ واحد ليكزامبل من ان اكزامان ولا دو زيكزامان ونشوفوا كيفاش كتبان لنا لا ريغولاريزاسيون دو ستوك في ليكزامان سو فورم دو كيستيون كيفاش نقدروا نتريتيو لا ريغولاريزاسيون دو ستوك. Voilà, avant de commencer, c'est quoi la régularisation du stock? C'est quoi tout d'abord un stock? Donc on peut dire qu'un stock, c'est l'ensemble des biens qui sont à la propriété de l'entreprise. Et quand je dis des biens, soit des articles, soit des produits. Mais à quelle date? C'est à la date d'inventaire, c'est-à-dire au 31-12. ملي كندير واحد l'inventaire, un recensement exhaustif 31-12, les quantités اللي كنلقى en stock, هادوك هما stock de l'entreprise. C'est bien. Bien sûr, هاد les quantités soit achetées pour les revendre en état, شريناهم باش نبيعهم كيف ما هما, soit pour les transformer en produits finis. Et donc, on doit la matière première. Et pour cela, le plan comptable est là euh, diviser le stock en trois catégories. Gagnez les stocks. Si vous êtes une entreprise commerciale, le stock ديالك راه sous forme de marchandises. يعني واحد l'article تشرى en état مثلا ب 100 dirhams كتزيد واحد la marge bénéficiaire de 20 dirhams, donc tu vas commercialiser ce produit à 120. هاد le produit qui تسمى marchandise. Sinon, il a كنتي une entreprise commerciale industrielle غادي تشري la matière première et les fournitures consommables وتحولها ل un produit fini. Et les deux غادي نلقاوهم في stock ديال l'entreprise industrielle. C'est bien. Donc il est كنتي bien sûr une entreprise اللي كدير les deux activités à la fois غادي يكون عندها stock de marchandises et la matière première et les produits finis. هاد les stocks هما le sujet ديال le travail ديالنا اللي هو la régularisation de stock. Voilà. Supposons que vous travaillez dans une entreprise اللي عندها واحد le simple bilan هذا اللي قدامكم, un ensemble de ressources et l'utilisation de ces ressources. عندنا un capital emprunt, fournisseur et l'État واستعملنا هاد les ressources. Normalement, بديتوا l'activité جاتكم la première opération, la première facture. Achat de marchandises 6000, la moitié payée par chèque et le reste à crédit. بغيتي دوز هاد l'écriture غتقول لي tout simplement je vais prendre la date ديال la facture. On passe à l'écriture. L'utilisation de l'argent, c'est achat de marchandises. L'origine des fonds, c'est la banque et le fournisseur, puisque a la moitié à crédit, c'est le fournisseur. On a les montants. On a respecté le principe de la partie double. Total de 3000 plus 3000, c'est 6000. C'est-à-dire la contrepartie du compte débité est un compte crédité ou plusieurs comptes crédités avec le même montant. On a les numéros de compte. Très bien. Mais هنا غادي نقول لك بلا قبل ما دوز هاد لا بروميير اوبيراسيون كاع لي كونطابل كيديروا واحد لو ترافاي اللي كيتسمى لا سيزي دي زانوفو. شنو هو لا سيزي دي زانوفو؟ اون برون لي زيليمون دو بيلون وكنحطوهم في لو جورنال, c'est-à-dire on prend l'ensemble des éléments de l'actif et on va les mettre dans notre débit et on prend les éléments du passif et on va les lister et les classer au niveau de notre crédit. Et bien sûr, puisque le bilan elle est déjà équilibré, حتى le principe de la partie double غادي نلقاه في le journal لأن déjà l'actif كيساوي le passif. إلا حطيت les éléments بلي montant ديالهم le total bien sûr غادي يساوي total ديال le passif. Supposons cette fois que منين درت هاد لا سيزي دي زانوفو اللي هو ضروري اي اونتربريز كديرو ميم في لو لوجيسيال تيقول لك واش بغيتي نامبورتي لك لا بالونس ولا البيلون دو كلوتور. دونك كناخدو لو بيلون دو كلوتور وكنليستيو سوا اوتوماتيكمون سوا مانيوالمون. سي بيان. سي سيت فوا منين كنتي كتليستي هاد لي زيليمون كان ديجا عندك في لو بيلون لا فالور ديال لا مارشانديز سي 2000. بيان سور منين غادي تقيد لنا لا مارشانديز في الديبي غادي تكتب في لو مونطون 10000. تري بيان. كملتي دابا لو طرافاي ديالك عاد دير لوبيراسيون ديال اشا د مارشانديز كيف ما سجلتيها, جاتك اون اوتر فاكتور اللي فيها فونت دو مارشانديز. غادي تدخل هاد ليليمون هذا, سي فاسيل, ناخدو لا دات, سي لا بروميير شوز, سي لو 5-1. Après, l'origine de l'argent, c'est vente de marchandises. Comment on a utilisé l'argent? Donc, حطينا la moitié في la banque, اللي هي 3500,
وحطينا لو ريست اللي هو حتى هو 3500 في لا كيس بويسك قالوا لنا اون اسبيس تري بيان ونحط لي نيميرو دو كونت. مي دابا il a demandé منك le grand livre ديال la marchandise. Tu vas me dire que nous avons utilisé le poste marchandise ou là le compte marchandise une seule fois. يعني غادي نفتح واحد الكونت شيماتيك تي نسميه marchandise وفي الديبي ديالو puisque déjà في le journal nous avons débité marchandise. Donc on va mentionner 2000 في le débit. Donc إلا سولتك على شنو هو لو solde final غتقول لي c'est un solde débiteur ديال 2000. Mais كاين اللي يقول لي لا راه استعملنا achat de marchandise vente de marchandise. Achat de marchandise ou la vente de marchandise ce sont des éléments ديال le CPC. l'achat كاين في classe 6 غتمشيو لل CPC و vente كاين في classe 7 يمشي لل CPC. ولكن en réalité واش هادشي هو اللي عندنا في ستوك؟ نو بويسك وقع لنا واحد لو فلو تهزات السلعه باعت وعاود تشرات. الا بقينا في هاد ليطا هادي غادي نبداو ليكزارسيس سويفون sachant que عندنا في ستوك de marchandises 2000 comme un solde débiteur. Et ça, c'est erroné, c'est pas correct. Donc, pour corriger la situation, on va faire la régularisation du stock. C'est bien. Maintenant, je vous demande de me présenter la balance. هاد la balance غادي تسميه la balance avant inventaire puisque باقي ما درناش l'inventaire. شنو غادي نلقاو في هاد la balance؟ غادي نلقاو les éléments listés و parmi les éléments عندنا marchandise et devant la marchandise كانت عندنا 2000 في la fin d'année عندنا 2000. Très bien. دابا هاد la balance avant inventaire هو اللي كيتعطاكم في l'examen و تيقول لك passer les écritures de régularisation de stock. يعني sachant que حنا راه درنا la saisie des à nouveau au départ de l'exercice comptable شدينا لو بيلون حطيناه في لو جورنال هو اللي بين لينا هاد لا سيتوياسيون في لا بالانس. شنو غادي دير انت؟ غادي تبدا لي طرافو دو فان ديكزارسيس تقول لهم هاد لو مونطون سي با كوريكت حيدناه. اجيو نديرو لي طرافو دو فان ديكزارسيس à quelle date au 31 12 puisque moi ce sont des travaux de fin d'exercice. Tu vas faire quoi? Tu vas tout d'abord annuler le stock initial. سير annuler داك لو ستوك initial. ديجا الا عقلتو لا مارشانديز كنا درناها في الديبي الا بغيتي تانولا غتكتبها في الكريدي باش بلو مونطون ديال لو سولد انيسيال. لو مونطون انيسيال سي 2000. شنو هو لو نيميرو دو كونت؟ بيان سور سي 311 سي ديال لي ستوك. الا بغيت نزيد نبريسيزي جو vais ajouter le 1 pour la marchandise. Maintenant pour le type ديال la marchandise واش groupe A ou la groupe B. Maintenant pour équilibrer de l'opération, il faut créditer variation de stock avec le même montant, c'est 2000. Donc, fait l'étape, l'annulation de stock. Et bien sûr, je fais l'annulation de stock par le montant du stock initial. Annuler le stock initial. D'abord, il est sous le grand livre, les World Compte schématique T. On a crédité la marchandise, donc le solde, c'est un solde nul. D'accord? 0, 0. Donc ما بقاش عندي. الا طلبت منك دابا لا بالونس حتى هو غادي يتسمى لا بالونس افون فونتير غتقول لي مي راني درت واحد لو ترافاي دو فان ديكزارسيس اللي هو لانولاسيون دو ستوك. نو خاصك دير لنا لانولاسيون اي لا كونستاتاسيون عاد يبان لك لا بالونس ابخي انفونتير. علاش سميتو لا بالونس افون انفونتير ميم درنا النص ديال الخدمه اولا؟ لان هاد لو ترافاي كاينين دي كونطابل كيديروه في لو ديبار ديال ليكزارسيس كونطابل. تقول لك هنا درت لا سيزي دي زانوفو مزيان جو في انولي لو ستوك انيسيال في لو 1 1. عنده الحق يدير علاش؟ لان لا فالور ديال الستوك انيسيال عنده 2000 هي باش غادي يبدا ليكزارسيس انولاها هي الاولى. نو حنا اون فا كومونسي لو ترافاي. ولكن الا طلبت لا بالونس دابايا شنو غادي يعطيني؟ يعطيني لا فارياسيون دو ستوك. علاش؟ لان لا مارشانديز ستوك نول ما غاديش يبان ليا في لا بالونس وعندي فارياسيون دو ستوك غادي تبان لي ب 2000. مزيان هاد ليطاب هادي لان كاينين دي زيليف كيسولو كيقولوك شي مره ملي كيعطيونا لا بالونس افون فونتير كيعطيونا la variation de stock et non la marchandise. يعني ماشي stock. Bien sûr ملي كندوي على المارشانديز اما نعطيك marchandise اما produit اما fourniture اما matière première et fourniture consommable. La même chose. Maintenant, il بانت لك variation de stock. شنو كتفهم؟ كتفهم بلا la première étape اللي هي l'annulation de stock دارت. واش انت تعاود دير لنا l'annulation de stock؟ نو درنا غير la constatation de stock. راه دارت l'annulation هي اللي عطاتنا هاد لا بالونس. جو ريبيت إلا كانت عندك لا مارشانديز ولا برودوي فيني ولا ماتيير بروميير غادي دير لنا لانولاسيون اي لا كونستاتاسيون الا عطاوك ديريكتومون واحد ليكستري دو لا بالانس افون انفونتير فيه لا فارياسيون ما ديرش لانولاسيون دوز ديريكتومون لا كونستاتاسيون. دابا فهمتي علاش دزنا ديريكتومون لا كونستاتاسيون. دونك حتى هاد السولد نول ما قبلناش حيدناه. دونك غادي نقول نزيد نكمل
la régularisation de stock. Le 31-12, يعني في le même jour, ندير la constatation de stock. كيفاش ندير la constatation de stock؟ كنعيط على الناس ديال l'inventaire, le contrôleur de gestion, كنقول لها ديروا لنا واحد l'inventaire, كيديروا l'inventaire, كيجيبوا لنا une valeur. Supposons هاد la valeur اللي جابوا لنا c'est 1000. Donc je vais constater هاد la valeur. نقول بلا غادي ندخل la marchandise في الديبي ب 1000 dirhams et je vais créditer variation de stock باش ب 1000 dirhams. Et vous voyez d'abord, et la demande, donc à l'opération la brinature d'abord on constatation de stock final. Bien sûr, avec quel montant? C'est le montant de stock final. Le montant d'inventaire. Le contrôleur de gestion, l'inventaire. Très bien. Il a d'abord le grand livre. La valeur اللي عندنا في stock. غتقول لي la première chose عندنا 2000 هي باش درنا la saisie des à nouveau. وعندي 2000 ديال l'annulation في الكريدي ودابا je vais constater 1000 في الديبي. Donc عطيني le solde final غتقول لي c'est un solde débiteur 2000 dirhams. Donc في البيلون دو كلوتور غادي تبان لنا 1000 dirhams. Donc هاد l'annulation la constatation هما les régularisations de stock. فين عندي la différence غير في la balance avant inventaire واش عطاوني la marchandise ولا la variation de stock. يلا نجيو دابا نديرو la balance après inventaire. La balance après inventaire يعني le même tableau ولكن cette fois شنو غادي يبان ليا في هذا الطابلو غتبان ليا المارشانديز ب 1000 وتبان ليا الفارياسيون دو ستوك ب 2000 سي بيان دونك لا مارشانديز غادي تبان في لو بيلون دو كلوتور بويسك على باز ديال لا بالانس كندير لو بيلون دو كلوتور اي على باز ديال لا بالانس كنديرو لو سي بي سي هذيك لا فارياسيون غادي نهزها وناخذها لو سي بي سي واللي هي لي زاشا ريفوندو اللي غادي نبدا بهم المره الجايه نشرح شنو هما لي زاشا ريفوندو عاد ندير واحد ليكزارسيس من l'examen يعني كيفاش كيبان لنا هادشي اللي شرحنا في l'examen. Merci bien pour votre attention et à la prochaine.